Күндү көрөөччүлэр үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн баргытыар эҕэрдэ буолуохтун биһиги бу айаннаан тигинээн тиийэн кэллибит Хатас сэлиэнньэтигэр. Баргытыар үтүө сарсыарданан бүгүн нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар. Үлэ нэдиэлэтин уһук күнэ баргытыар ситиһиилээх күнү баҕарабыт бүгүн дьэ буоларын курдук бу бириэмэттэн саҕалаан тиэргэн биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Күнү доҕоттор биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Ватсаппытыгар бүгүҥҥү ыалдьып биһиги дьоруойбутугар биэрибит дьоруойугар бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. 8 94 279 22 62 бэрт интириэһинэй үүнээйилэрдээх уонна араас дьэрэкээн сибэккилэрдээх биһиги ыаларга кэллибит. Ол курдук киириэҕиҥ. Үтүө сарсыарданаан дорооболорун. Евгения Степановна Иннокентьева биһи кэллибит. Кинэ буллаҕына бу Хатас селениетигэр орто оскуолаҕа математика учууталынан үлэлиигин. Дьэрэ бу сарсыарда биһиги оттон эйиэхэ тиэргэҥҥэр дьэ элбэҕи билээри, көрөөрү, истээри кэлэн турабыт. Дьэ бу тиэргэҥҥэр хас сыллаахтан олохсуйбуккунуй? 94 сыллаахтан бу хүрбэтин тақаһыл буолла бу уһайбаны ыламмыт дьиэ туттаммыт бу оҕуруот үүнээйи олордон бачаҥылы бу хебеккиибэ олордон мин учуутал буоламмын били айын аайы үс ый быһа почти отпуска буоллаҕа дии ону үксүгэр мээнэ айаннаабаппыт үксүгэр дьиэбитигэр хынньанабыт ол иһин били хынньанар условиябытын оҥорон хебекки оҕолордобут Тэлгэһэбитин киэргэтэбит, үүнээйи бөҕө олордобут, ас бөҕөн астыыбыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ бартын аны бүгүн биһи биир-биир сиһилии быһаарсан кэпсэтиэхпит. Кырдьык сибэкки бөҕөтүн олордобут диэн бу манна баар эбит доҕоттор. Көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста. Олох киһи били көрөн баран сөҕөн баран махтайбат бу сибэкки быыһыгар аны дьэрэкээн ойуулардаах бу остуоруйа дьоруойдара бааллар эбит. Бу колобуокпутуттан саҕалаан дьэ бу ким оҥороруй хайдах тугунан оҥороҕутуй маны баһаарын көрдөрөн кэпсиэххэ эрэ. Маны буллана мин эдьиийим Лидия Степановна оҥорор. Кини үчүгэйдик уруһуйдуур, уопсайынан маастар. Маны фанераҕа оҥоробут. Маҥнай улахан кумааҕыга хартыынатын уруһуйдуур, интернекка араас ойууну бартын булар буоллаҥ сказканы. Онтон сөбүлээбитин булан улахан хартыынаҕа уруһуйдаан баран фанераҕа түһэрэр. Онтон электролобзигынан быһабыт. Быһан баран пропиткалыыбыт, кырааскалыыбыт, лаахтыыбыт уонна атахтаан баран бу туруоран кээһэбит. Дьоннор кэлэ-кэлэ көрө-көрө үөрэллэр, то киһи таҕыста да киһи үөрэр буолар. Киһи настроениетын көтөҕөр. Оннук. Оннук наһаа үчүгэй. Уонна буттан хата селенетин кырачаан оҕолорун эмиэ үөрдэр эбит. Бу оҕо уһуйааныгар олох бэйэтин үлэлиир сылларын устата дьэ оҕолорго анаан бу араас уруһуйдары түһэрэр. Отон улахан да киһи улахан да киһи көрөн үөрэр оҕо сааһыгар бартыма бу историянан улааттахпыт дии. Ону көрөн бу геройдары көрөн киһи үөрэр. Вот. Үнэйлэрбитигэр киириэххэ бу биһиэхэ уҥа өттүбүтүгэр бу сибэккилэр тураллар. Дьэ бу аатын Альсрам ким диэн этэй? Настурция бу бу манна олордобут бу бу маннык тарҕанан бу бурдук аппараҕа сибэкки буоларын наһаа сөбүлүүбүт. Вот уонна бу улахан оһуобай эксперименигин оҥорбоппут просто сөбүлүүр хэбэккиилэрбитин олордоммут тэлгэһэбитин бу киэргэтэбит. Оны хассырда таҕыстаха наһаа үчүгэй хэбэкки оттотунан хаама сылдьар. Оннука. Бу бар хатсы курдук эмиэ баар эбит. Ол эрэн мааҕын эппитин дибли. Америкаттан ыллыбыт сиэмэни ыһан көрбүккүн. Ити туһунан кыратык кэпсээрэ. Ото эксперимент диэмик курдук бу боруобабыт диэн. Боруобалааһын буолла эксперимент диэн. Омук иһигэр бардаххына хин биир биһиэхэ бэккиилэр бу курдук үүнэллэр дии. Хин биир бу курдук лабатера, мальва, бу львиный зев бу барыта онно омук иһигэр эмиэ оннуктар барыта үүнэллэр. Ити баархатсылар игин. Ону биир хемен атыыласпыппын маннык олоппутум ото баархатсы диһин биир бат да. Аха, или били улаатар эбитэ ду. Ону ол иһин ити боруобалаан турабыт. Хойуу баҕайытык үүнэр быһыылаах уонна өссө августка көстүө дии. Улааттаҕына билигин хаҥа хэбэккиилээн эрэр. Ото бу диэки көрүөххэ бу ким диэн хэбэккилэр этэй бу? Аат Меджелордобун умнан кэбистим. Үчүгэй баайы хэбэккиэ. Оннук. Бэр дьэрэкээн. Уонна бу аҕыйах клубникалааххын. Аҕыйах клубникалаахпын быйыл маҥнай олортум. Бу клубника буоллаҕына олох били ньучала эттэххэ хаппырыыһа уох прихотливая уох диэн дии. Хайдах бары боростой буорга олордор эбит уонна бу суордуттан быһыылаах. Мин быйыл суорду ылбытым буоллаҕына ас биэрэр да биэрэр сотору-сотору хомуйабыт үчүгэй баҕайы. Ууну төһө элбэҕи диирий? Ону ууну кутабын. Уунун эрэ кутуохха наада. Уонна улахан боростой да буорга үүнэр эбит. Ол иһин үчүгэй. Уонна үчүгэй баай ас биэрэр, бөдөҥ баҕайы. Клубниканы төһөбүлээтэҕин дьэ эһиил өчөөн олох хайаан да олордоҕун. Обязательно олордобун уонна элбэтиэҕим. Дьэ уҥа көр, хаҥас көрөр, онно көр, манна көр барта сибэкки доҕоттор. Дьэ биһиги бу сибэкки ыһыаҕа диэбиккэ диэри кэрэ көстүүлээх тиэргэммит устун салгыы баран иһиэххэ. Сөп. Дьэ бу розовай кытархайдыҥы соҕус сибэккилэр бааллара эбит көрүөҕүҥ. Диэн бу наһаа үчүгэй эбэкки бу эбэккини бу миэстэҕэ мэлдьи олордобут сөп. Бу буола улаатар. Бу бастакы ыһылларга олох бачча этилэр. Оны хойуу баҕайтык уонна бу букет буоларга наһаа үчүгэй. Киллэрэн уурдаххына өр баҕайы турар. Бил түһэн иген хаалбат. Аны бэлэхтииргэ да букет оҥорорго да үчүгэй. Үчүгэй эбэкки. Сыыс атын ыйын бартын олох ылар эбиккин дии. Оо, дьэ били макарица сордоото олох. Ити ханна баарта уунна нэйин кэлэр быһыылаах сиэмэнни кытта кэлэр эбитэ дуу. Ону хайдах охсуһаҕыный олору кытары? Ото ылгыы хатыыбын уонна. Уонна били от сорняков диэн онон херенен ыһа хатыыбын. Отуну элбэҕэ бэт. Ыал аайы баар быһыылаах бара турар. Ити кэлин кэлбит сыыс от. Евгения Степановна көрөммүт наһаа үөрдүбүт диэбиттэр, наһаа да үчүгэй уһаайбалаах, эйиэхэ дьолу-соргуну бары түөнү баҕараллар эбит көрөөччүлэрбит. Дьуже дьоннор көрөллөр диэ махтал. Отон бу Хатас оҕуруоппутугар кэллибит. Аны Хатаска уу элбэх. Эбэ өрүспүт үрдүгэр турар буолан дьэ хортуоппуй даҕаны тиэрэ үүнэр диэххэ сөп хортуоппуйбут бу оҕуруот эмиэ элбэх. Ол эрэн оттон бу биһигини саамай аты харахпытын бырахта бу тыквалар эбит. Тыква бөҕөтө үүнэр. Кабачки диэ. Бу буоллаана бу кабачкилар сыталлар. Бу хойуу баайтык үүнэ сыталлар. Саһархай суорду. Саһархай суорду олордобун. Уонна буоллаҕына туох боччо була тыква. Бу манан хойуу баайтык үүнэр. Бу наһаа сөбүлээн үүннэ. Бу буоллаҕына быйыл Быйыл элбэх олоттум. Бу хоттуопуйум иһириттэн биир маннык хоруу курдук миэстэни хаалларыммын хоруу оҥордум уонна барта перегной куттум. О перегнойга бу кабачкилары уонна тыквалары олордон кэстим, он перегнойга наһаа үчүгэйдик үүнэр. Уопсайынан наһаа. Олох дьиҥнээх перегнойга олордон кэспитим. Вот аны буоллааны бу тоҕо элбэҕи олоттубут диэн туох диэн биһиги буолана араас үүнээйини бартын боруобалаан баран билигин тугу иһиирбитин эрэ олордобут. Бу кабачкины буоллаҕына барыанньа оҥоробут. Потому что били киһи сааһырдаҕына аһыгар иҥин уже хаппырыһырар үөспүт игин диэбит курдук отон игин кыайан элбэҕи иһиэбэппит ол иһин бу маны ба тыкваны уонна кабачкины барыанньалыыбыт онтубут хайдара диетическай һымнаҕас баҕайытык үчүгэйбатык киирэр ол иһин буоллан аны ото астыырбыт элбэх бу маны кабачкины духовкаҕа фаршируйдаан да астаан игиннээн буолна сиибит урут буоллана кабачковая икра диэн оҥорор этибит эдэр эрдэхпитинэ ону буола билигин ол жирный им буолан биһи аны уже оҥорбоппут Сөп, оттон бу саһархай суортугар тоҕо талаҕыный саһархай бу бу суортун? От күөҕүллахпына була барыанньалаатахпына хайдары күөхтүҥү буолар. Ону барыанньа күөҕэ хайдах эрэ дии. Ото саһархай барыанньаны буоллаҕына били апельсин, мандарин эбэтэр лимон букуйабын. Били кини туох да куһаҕан аһыы да минньигэс да амтана суох. Ол иһин буоллаҕына киниэхэ хайдах амтаны биэрэргинэн барар. Ол иһин буолан төһөнөн элбэх апельсин, лимон игин фрукту, фруктаны тэбистэҥҥэ оҥордоххуна барыанньалаатаххына ровно били фруктовай барыанньа курдук буолар өҥө иҥини өҥө ото күөҕү олоттохпуна хайдары күөхтүҥү Биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар дьэ бу дьүһүнүттэн амтана уларыйар дуу эбэтэ атыннаах дуу бу күөх кабачоктан уонна суорда Бу буоллаана суорда диэн мин араҕас өҥүттэн эрэ ылабын. Ол ити күөҕэ эттим дии. Амтана туох да улахан атыннара суох. Просто ол били өҥүттэн эрэ барыанньа өҥө саһархай буоллаҕына хайда эрэ били апельсиновый, лимоновый, фруктовый диэн курдук буолар дии. Онон иһииргэ да көрүөххэ да иһиэххэ да үчүгэй дии. Оттон от күөх барыанньаны кии үөрэммэтэхпит буоллаҕа дии. Көрөөччүлэрбит уонна харахтара туохха хатаммыт эбит ити клубниканы ыйыталлар ону ити суортун иһин олох талаҕын дуу эбэтэр Ити мин быйыл первый раз олордум. Урут олордон көрөр этим, болҕомтобун уурбат этим. Быйыл олордоммун ити коллегам Яна Владимировна наһаа үчүгэй суорду биэрбит. Ону боруобалаабытым, даже иитэ да барбатаҕым. Онтум наһаа прихотливая уһуоҕа эбит, олох боростой буорга олордон ас бөҕө биэрэр. Ону буолан дьэ итинэн уже эһиил билэн, көрөн, үөрэтэн, элбэтэн үүннэриэҕим. Наһаа да киэҥ кырдьык даҕаны киэҥ уһаайбалаах эбит диэн дьон сөҕөр махтайар. Бу диэки ыраата барбатахпытынаттан аны тыкваларбыт кэллилэр. Олох уһаан Бу хаһы да биэрэр биир уктан аха. Бу бара турдулар. Үчүгэй баҕайы. Аны была хайын маннык бу тэллэһэ аталлара үчүгэй баҕайы дики эмиэ да киэргэл курдук. Ол быыһыгар тыква төкүнүйэ сыттара эмиэ сказка курдук ти. Но бу тыкваны биһиги эмиэ барыанньалыыбыт. Тыкваннан буоллаҕына, кабачкинан тыкваннан туттарбыт элбэх. Холобур ити нуучалыы такы печеночный торт диэн бар дии. Ол онно буоллаҕына буккуйабыт. Холобура били блендердээн баран, пюре курдук гынан баран тиэстэтигэр буккуйдахха ымнаҕас баҕайы буолар. Чэ запеканка оҥоробут игин астыырбыт элбэх. Ити эдьиийим асчыт баҕайы Лидия Степановна. Ол иһин буоллаҕына арааһы бар астыыбыт. Билигин интернекка Рецепт барта бар. Рецепт барта бар. Аны көрөөччүлэрбит өссө ыйыталлар, ити кабачогум били тыытар тахсар диир сөп. Ону хайдах гынан уһатабыный, элбэх асатабыный диэн. Отто били тыытын атыырын маннык ону булуохха наада. Атыыран олох үүммэт диир. Отону Оттон биир эрэ аҕыйах уктааҕа буолуо. Араас уктан ханна эрэ атын-атына таккын наада дии. Обязательно оннугу булан тиксин. Оттон били сосед оннук буол хуох буоллаҕына соседтартан эмиэ баран ылааччыбыт били тыһыта бар былаатыырын ыла барааччыбыт диэби курдук буолааччы дии. Хатас нэһилиэгин бу орто оскуолатыгар үөрэммит үөрэнээччилэр олох сөҕөллөр, махтайаллар эбит. Биһиги учууталбыт наһаа даҕаны оҕуруотчут бэрдэ эбит диэбиттэр. Онон эйиэхэ эҕэрдэлэрин, махталарын ыыппыттар. Махтал аһа. Сөп. Ото үксүн эдьиийим дьарыгырар. Иккиэн олордобут бу. Тыкваны тон көрөр-истэр, уһатар төһө уустугуй? Уустуга суох, боростой баҕайы. Дьэ бу үүнэр бэйэтэ олох бэйэтэ үүнэр. Ону балана бу онну хоно-хоно бу туох бар үүнэйилэрбин аһатабын били тугунан туоҕунан ынах сааҕынан. Били биир хомуоһу 10 литре биэдирэҕэ ууга буккуйан баран биирдии хомуоһу кутаттыыбын. Уон хоно-хоно. Бу тыквам бу ас биэрэр үүнэйилэрбэр барытыгар. Ууһатаҕын игин ду? Хайдах? Уһатаҕын уонна быһаҕын иһин холобур эти отун маһын. Отун дьэ ону эдьиийим быһар. Бэйэтэ билэн быһар. Ол быһаттаабыт. Аха. Быһаттаабыт. Аһын хаһааҥҥыттан дьэ сен саҕалаан бараҕытый? Төһө улаатарын күүтэҕитий? Ити төһөн ол уже ол ол ону ылан иһиэхпин да сөп холобура. Ол кыра. Төһөннөн кини өр баҕай кыстыыр. Күһүнү быһа бу кыстаабыт тыкваларбыт бааллар. Аны булана бу тоҕо элбэҕи олоттубут, потому что быйыл биһиги суок оҥорбуппут тыква суогун. Тыкваттан суок. Тыкваны буоллаҕына били кубиками кырбаан баран яблоканы уонна грушаны кытта кубиками кырбаан баран көстүрүүлэҕэ оргутабыт ууга. Онтон сиидэлээн бараммыт ол хойуутун ылан били блендердэн пюре курдук гынан баран төптөрү кутабыт уонна арасаабытыккалары кутан кээһэн бараммыт кыһын таһырдьа да тоҥорон кээһиэхпитин сөп уонна хаһан баара иһээччибит наһаа үчүгэй ол иһин быйыл элбэттибит Ото бу ман бу рассадаттын ыһыы ханнык ыйтан саҕалаан ыһыахха хөбүй Ити первый майга бала теплица буора хылыйар, теплица хылыйар. Первый майтан, маай бастакы күннэриттэн теплицам иһигэр рассадаларбын бартын олордубун хаппыыстам рассадатын, огурцум, так, туоҕум, бу кабачкиларым, сүбүөкүлэм рассадатын иһин бартын олордобун. Онтум ровно били июньга олордор хаҕына ровно сөп буолан таххаллар. Хаппыыстам рассадатын бөҕөн атыылыыбын. Дьоннорбор, ыалларбар иҥиннэ. Ол онтум хачытынан киирэммин үчүөһэ бэккилэри талан ылабын рассада. Чө гордук. Наһаа үчүгэй. Сөп салгыы барыахха. Билигин көрөн иһэбит. Кырдьык оттон Саамай улахан тыкван төһө улахан кээмэйдээх этэй диэн ити размерын ыйыппыттар. Ону булан өйдөөбөппүн биһиги хаһан эрэ урут кырдьык олор быыстапка иһин бөҕө кыттар этибит куоракка били урожай иһин быыстапкатыгар. Ону саамай улахан саамай улахан тыква диэн размерын өйдөөбөппүн буолан баран первое местени ылбыттаахпыт. Тыый. Куоракка били туохта просвещениялар образование иҥин быыстапкатыгар игин чэ. Оннук ылбыттаахпыт. Сөп. Биһиги буллаҕына билигин кылгас сюжет көрөн. ааһыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ бу Евгения Степановна таһырдьа оҕурсу үүннэрэр эбит сөп груҥҥа. Ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук билигин тахсар сюжет туһунан кылгастык этэрэ буоллахха бу Нам улууһугар Амбросьевтар дьиэ кэргэттэрэ бэйэлэрэ илиилэринэн тиэргэннэригэр бассейн туппуттар, оҥорбуттар. Сэргэх сюжеты көрөн ааһыҕыҥ. Бу курдук тиэргэн иһигэр турар бассейҥҥа чомполонон оҕо аймах ууттан тахсыбат. Амбросьевтар дьиэ кэргэн уһаайбаларыгар табыгастаах сири булан, оҕолоругар сөтүөлүүр усулуобуйаны тэрийбиттэр. Онуоха дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр оҕустарбат курдук дьаһаммыттар. Биһи буолла дьиэр 8 тыһыынчалаах бассейн атылаһыахпыт диэн хайыһыдьыыппыт, былааннаһыдьыыппыт. Онтойбут былаана бүтэн хаалбыт этэ. Суох булбатахпыт. Онтон чэ бэйэбит оҥостуохха диэн буолбуппут. Онно биһиэхэ бу бассейҥҥа былаана чэ салапаанын атыласпыппыт. Онно былаана тыһыынча чэ 2 тыһыынчаны кыайбат буолбута. 2 тыһыынча курдук буолбута. Уонна бу тыанта буллаа дии. Ыал аҕата Владимир Дмитриевич үс да үстээх гына 80 сантиметр дириҥнээх дьаама хаһан бассыайын олоҕун оҥорбут. Түгэҕин салапааны силимнээн бүрүйбүттэр, уоннааҕы киэргэтиитэ айылҕа матырыйаалыттан. Үс хаптаһыны манна хайаабытыҥар, ити 15-тээх хаптаһыннар. Үс устука үрдүктээх хаптаһыннары сааһылаабытым. Онно ол сирэн хастаҕым дии. Сирэн хаһаҕаабын ойоҕоһор бырахпытым буорун. Били манна уу анньыбатын гына диэммин. Она өссө иһит таман таттарыылаах били буор эмиэ иһит хайаабаты баттаабатын гына диэн бастаан били кутарга буор баттааб иһи диэн. Ону таттарбытым. Онно то бу буорун тула өттүгэр барыта кутан бараммыт тыаны тэлгээстэхпит. Онно халапааннаан баран уу куттары. Онтон бу щебенкалар онтон мантан хомуйбуппут суолтан иин Бу таастары иин суолтан хомуйаммыт эмиэ. Ото буорунан турбах буолиһин. Оҕолор тоҥмотуннар диэн оһох туруоран кэмиттэн кэмигэр ууну сылыталлар. Мындыр аҕа толкуйунан сылаас уу түһэ турар. Онон бассейн температурата 30 кыраадыска диэри сылааһы тутар. Фильтрдаах ол онно ол турба киирэрди бассейҥҥа. Она инэн оборонолар, насос обороноларын оһох нөҥүө барар. Онно уу таһылыйан кэлэн ити фонтан курдук түһэр ити. Интернеккэ көрбүтүм онно чашалар бааллар эбит, специально бассейн иһигэр манныкка угуллар. Под размер оҥороллор эбит. Оннугу заказтаан туттарыахпыт. Ону оҥорор инибит. Оҕолорбут харахпыт далыгар сылдьаллара наһаа табыгастаах диэн Аграфена Архиповна санаатын үллэстэр. Кэлэр сайын бассыайыммытын өссө кэҥэттиэхпит. Ороскуота суох араас идея киирэ турар диэн этэллэр. Ити курдук судургу, ол эрэн сиэдэрэй идиэйэттэн оҕо аймах умнуллубат сайыҥҥы күннэрэ ааһыахтара. Маннык улахан бассейннаммыппыт наһаа үчүгэй. Маны постоянно маннык күнү быһа сарсыардаттан таҕыстым да сөтүөлүүгүн, күнү быһа сөтүөлүүллэр оҕолор маны тахсыбаттар олох. Уута халаас буолан хассыҥытыгар эмиэ сойбот. Сылаас ууга сарсыардаттан уже сөтүөлээн киирэн бараллар ол иһин чэй баайы маннык чугас бааллар буллаа дии. Ыраах сөтүөлүү барбаппыт. Юргиана Романова, Иннокентий Гришаткин, Нам улууһа. Хатас сэлиэнньэтиттэн тиэргэн биэри бүгүҥҥү таһаарыта дьэ иннин диэки баран иһэр. Биһиги Евгений Степановна онно бу мааҕын сюжет иннэтэн харбыппытын курдук грунтовай алтайскай суортаах бу оҕурсуларбытыгар кэллибит. Дьэ бу таһырдьа үүнэр оҕурсулар. Бу туһунан кэпсээрэ. Бу буоллаана огурсууну биһи наһаа сөбүлээн олордубуппут ыраатта. Тоҕо диэтэххэ теплица огурсуута эрдэ бүтэн хаалар. Чета эрдэ буолуоду. Биһи эрдэ теплица огурсуутун сиэн киирэн барабыт. Август оттотун диэки теплицабыт огурсута бүтэр почти. Ол, ол, кэми, ол кэмигэр августан бу дьэ грунтовой огурсуу мас бөҕө биэрэр. Туоҕа огурсуута кылгас уонна сочнай баҕайы. Наһаа минньигэс. Ону тууһуубун даҕаны, консервэлиибин даҕаны. Вот, онон буоллаҕына бу, бу Алтайскай грунтовай огурцуну мэлдьи олордобут уонна хөбүлүүбүт. Онтон кэлин буоллаҕына ити рассадаларга сыртахпына универсальный диэн суортар бааллар эбит. И таһырдьа да иһирдьэ да олордуохха сөп диэн. Онно буоллаҕына биир боруобалаан биири олоппутум буоллаҕына сразу ас бөҕө биэрбитэ. Үчүгэй баҕайы эбит эмиэ ол уһун маннык алтайскай буолбатах но таһырдьа эмиэ ас биэрэр эбит диэммин биһирээбитим дии. Оттон тугун эмитэ быһаҕын да бу мантан холобура? Тугу да гыммаппын. Эмиэ били аһатабын, уутун кутабын. Уон олох тыыппаппын. Олох тыыппаппын. Ото били бэс ыйын хаҕаланыытыгар кыратыгар утрасилынан иин сабабын игин били түүн тымныйдаҕына игин диэн. Уон олох тугу да гыммаппын. Үчүгэй баатык маннык олох силис тардан бэйэтэ бэтиэр сытар. Бэйэтэ бэтиэр маннык хабыллан бара үллэн бара сытар ону күһүн буолланы билэ ас бөҕө биэрэр кэмгэ арыйдаххына иһигэр бүтүннүү огурсуу наһаа үчүгэй. Тахсан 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 иһэр. Тахсан тахсан иһэр аһа. Билигин бу уже биэрэн эрэр. Итинни бу бүттүн оҕолор кэлэн хомуйан игин бараллар. Дьон бөҕө бэссэбит онон үчүгэй баҕайы. Ото уктартан эмиэ ас бөҕөтө тахса турар буллаа. Теплицаны кытары олох күрэстэһэ тураллар диye курдук да. Теплица кэнниттэн дьэ кини буоллаҕа өрөгөйдүүрэ. Теплицаҥ били туоҕа аҕыйаабытын огурсуҥ аҕыйаабытын кэннэ. Сайын эрдэттэн теплица огурсуутун иһиир наһаа үчүгэйди куоталаһа кула ким урут сиэтэ дии курдук ти. Оннука. Билигин бу манна төһө элбэх ук баарый? Төһө элбэх оҕурсу? О, элбэх отучча буолуо. Оннук быыла сүүрбэттэн таххата точнай. Отучча. Отучча ук. Элбэх буолар. Өссө элбэх эбитэ дуу. Төһө уһууруй тэнийэрий, төһө улаатарый холобура киһи хаамарыгар игин? Хуманны кытар. Да уһаан барар хубурдук тэнийэн барар онуттан бу бара турда холобура. Бу дьаман түһэн барар эмен оҕурсуу бөө буолаһы тааччы. Оны өрө тардаҕан иин ду эбэтэр олох барара барар. Бун сөп сыттар булаһыттын даҕаны тугу да мэһэйдээбэт үчүгэй. Хаамарбын мэһэйдиир буоллаҕына мин хыгартан биэрэбин игин диибин. Вот. Сөп. Уонна дьэ бу хаппыыстабыт эмиэ балай олох элбэх эбит. Бу дьэ кырдьык билигин сүрэхтэнэн, улаатан, үллэн киирэн барыаҕа. Билигин оттон эмиэ уу бээтин иин кутар булахта көрүүтэ истиитин. Хаппыыста була ууну бүлүүр. Ууну кутабыт, уубут баар, наһаа үчүгэй. Икки сорт хаппыыстаны олордобун. В основном ренди диэн бу. Оттон Слава иккен тууһанар хаппыысталар. Бу ренди диэни кэлин бириэмэҕэ олордобун, потому что кинини хибиэһэйдии хаҥа дьылга дыл храни гынабын. Даже уһуннук даҕаны храни гынабын. Хаһан рассадалаабыккыный? Ото ровно били первый майга теплицам иһигэр. Рассадалыырым олордор хаҕын ровно хөп буолар. Вот. Хаһааҥҥыттан дьэ сүрэхтэнэн киирэн бар. Бу атырдьах ыйыттан буолар. Хаппыыста тымныыны уонна хараҥаны хөбүлүүр дии. Ол иһин бу хайын куйааска бу дьэ тэллэһэ бөҕө сыталлар. Онтон август оттотуттан түүн хараҥаран иһин хөрүүдүйэн тымныйан бардаҕына сентябрь бүтүөр дылы олох хомуллан уже хаппыыста хаппыыста курдук буолар. Кыбыс кытаанах кытаатар уонна кини тымныыга. Чэ, билигин оттон суокпутун мааҕын олох киһи ымсыырыах эрэ кэриэтэ, амсайын көрүөх кэриэтэ. Били туох диэн Ол тыквам суога диэн вообще быдьаһыгынан бүппүтэ. Бэйэхэ буолланы билигин мин туох току-току ньам-ньам диэн баар. Бу тиэргэним тобус толору. Тобус толору. Ол ону мүөттээччибит дьоннор бары мүөт оҥороллор. Мин ону ол мүөккэ буолааны били оргуйбут сойбут ууну куттахпына муорус буолан тахсар дии. Сок буолан тахсар. Суох буолан тахсар, ол иһин буоллаҕына холобура ол оннук гынаммыт эмиэ иһэбит наһаа үчүгэй. Ону мин ол суогу боруобалатым. Уонна эһиэхэ буоллаҕына ити барыанньаны боруобалатым. Кабачки уонна тыква киэнин. Кыпкыра кыпкыра атын атындаах. Онкунан бара иһин биир биирдэр. Сөп, наһаа үчүгэй. Билигин оттон рецепкин иин үлэстиэн буллаҕа дии. Бар хаһайкалар эмиэ хурунуохтара. Онон дьэ ручкаҕыт ручкаҕытын, тэтэрээккитин тыкваттан, кабачоктан хайдах быһыылаахтык дьэ бу ас астыахха сөбүн ньээм ньээм отуттан эмиэ дьэ тугу оҥоруохха сөбүн билигин рецебин кэпсэтиэх хайыахпыт, көрүөхпүт тыы наһаа үчүгэй. Аха. Бу буоллаҕына Эн манна олор, манна эмиэ олорор. Так. Бачча куйааска олох астык буллаҕа дии. Бу буоллаҕына били току-току ньээм-ньээм диэним дии. Аха. Бу мантым суога боруобалаан көр. Вот, ага, допустим. Үйэбэр бастакыбын току-току ньээм-ньээм суогун напитогын иһэн эрэбин дьэ боруобалыыбын. Дэрэ. Уу, олох астык. Оҕо сааһым компота бу сылдьар эбит, доҕоттор диэн. Бу хайдах оҥороҕун, маны баһаалыста кэпсээ эрэ. Били так оргутан баран сиидэлиигин. Били элбэх бааны хомуйан баран оргутан баран сиидэлиигин. Хаахыр кутаҕын, онтон чэ, короче, мүөт курдук оруобуна мүөтү бары оҥороллор дии. Ол курдук оҥорон баран, мин ол ол мүөккэ буоллаҕына били сойбут, оргуйбут ууну кутан бараммын холодильникка уган кээстим да суох буолан хаалар. Бүттэ? Ой, олох оһуобай да. Олох наһаа да астык. Онтон кабачким тыыкыбам тыыкыбам суогун барынаһа хөбүлээбиттэрэ ол иһин быйыл тыыкыбабын элбэттэҕим дии. Аны буланы оҥоро-оҥоро били тоҥорон кээһэҕин уонна хаһан баара киллэрэн иһэҕин. Туох да буолбат буорту буолбат тоҥортон. Дьэ, аны били мантан боробалыахха. Тыква уонна кабачки вареньета дии. Тыква бу ханна баар? Тыква бу сахакая тыква. Ити кыратык привкустаах. Оны хорох дьоннор итинни өһөбүлүллэр, но миэхэ привкуһа хуох эмиэ баар холобура. Ити били фруктаны кутарбыттан. Бу балланы арыыһым наҕас кабачки киэнэ. Бу цитрусовой оҕо самтаннаах эбит. Ити фруктатын фруктата цитрусовой оҕус биэрбит. Уонна бэйэтэ пюре курдук. Хадаар олох иһим хөбүлээтэ баһалаах тинда искэ үөскэ шөй баһалаах. Ол иһин болланы биһиги маны баһан да иһиэтэхпитинэ биһи туохта бубут. Оттон отон барыанньатын иһин кыайан баһан иһиэбэппит. Антуран болланы бу манна бу барыанньа оҥорорбор буолан мин бу саһахха өҥнөөхтөр, ол иһин саһахха өҥнөөх фруктаны угабын. Ото били кыһыл отону иҥин уктахпына өҥө куһаҕан ба буолан хаалар. Ол иһин буолланы дьэ бу курдук. Бу мантын былыһымнаҕас. Мантыкаан хадда харыйаҕыны түһэр буһараҕыны тэптэрэн лаан кэпсээр. Үрдээх боростой баайтык тыквам булан кабачки да тыква да буоллун хагалаан баран сиэмэтиттэн бартын ырастаан кэһэн бараммын мясорубканнан бүтүннүү эриэн кэһэбин. Уонна били фрукталарбын эмиэ сиэмэтин хаҕан иҥин бартыллан баран тэбистэҥҥэ эриэн кэһэбин уонна саахар кутабын. Чэ бэйэм билэрбинэн саахар кутабын. Один к одному инда буолуон сөп дии. Кутабын уонна буоллаана ол туруорабын. Били саахарым ону буккулубутун кэннэ оргутан ылабын, консервелээн кэбиһэбин бүттэ. Уонна кыһыны быһа сиибин. Сөп. Уонна түмүккэ бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар WhatsApp ситимин нөҥүө хаппыыстатын хайдах үөнүн көйүүрүн хайдах эмтиирий диэн. Ханнык этэ били киһи бары туттар эмпин киһи саатаҕына умнан кэбиһэр диye. Олордооппун кытта били интервьюрынан ыстарабын обязательно. Хаҥа олордооппун кытта сразу үөн сүүрэн кэлэр диэбит курдук чи. Онон ыстарабын тулуйар онтон. Чото ол били арый кыаҕын ылыар дылы хитигидик наһаа элбэхтик да буолбатар утрасил наһаа э интервьюр наһаа көмөлөһөр. Бары да интервьюрынан тутталлара буолуо дии. Уонна туох тинийталар баһаалса сөбүйдэ хатылыгыт вопроскутун тыанынан төһөр сабары рассадатын диэн. Рассаданы да? Рассаданы таһааран баран. Аа, таһааран баран диэ. Оттон арый кытаатыахтарыгар дылы. Били он туохтан харыстаан хабабын. Били бес ыйын хаҕаланыытыгар тоҥоруу иҥин түһээччи дии. Ол онтон куттанаммын ол утара силынан саба хабабын. Ити туохпун грунтовая огурцубун эрэ хабабын почти. Сөп. Дьэ, Евгения Степановна олус даҕаны үчүгэй тиэргэннээххин хайаан даҕаны атырдьах ыйын бүтүүтэ эбэтэр балаҕан саҕа ыйын саҕана кэлэммит эйиэхэ бу тыкваларын төһө үүммүттэрин көрүөхпүт. Уонна инньэ диэн тураммыт бүгүҥҥү биһиги дьоруойбутугар бу Бичик кинигэ кыһата блокнот садовод огородника диэн блокнотун бэлэх уунабыт. Бичик кинигэ кыһатыттан. Ситиһиилэри баҕарабыт өссө даҕаны хайаан даҕаны. Аныгыскы кэлэргитигэр обязательно тыква суогун оҥорон уруоҕум. Хайаан даҕаны боруобалыахпыт.